Ngoku ke ndizawufunda incwadi endizawuthethela kuzo. Funda ke incwadi yokugqibela mkhulu. Izahluko ngama-23 ngevesi ye-17. Wathi lelali na elalitye elithe qatha ndilibonayo? Athi kuye amadoda alo mzi, lingcwaba lomfo wakwaThixo owavela kwaYuda, wamemeza ezi zinto uzenzileyo kwisibingelelo saseBhetheli. Amen. Ihla. Wathi myekeni, makangashukushukunyiswa umntu amathambo akhe. Nantso ke, nantso ke, siyibamba kule ndawo, siyibamba apha. Masiqale kule ndawo. UAbhasolom, unyana kaDavide, ngexesha lokubuya kwakhe efika esuka eGeshuri emveni kokuvukela uyise, wemka emveni kokwenza imikhuba yonke, ebulele udadewabo, edlwengule udadewabo, mandiyithethe loo nto, inkosi mayibongwe. Wemka wabhaca, xa ebuya wabuyela ekhaya. Emveni kwethuba wathi akukhula kuba mdala, wajonga wabona into yoba akanamntana, akazelanga. Haleluya. Wacinga wathi ukuba ngaba kunokwenzeka uThixo andithathe ndibhubhe, xa ndinokubhubha ingayintoni into enokwaziwa okunokwaziwa ngayo uba ndilele phi? IBhayibhile lithi ibali likaThixo wazenzela ilitye kuba wayengenabantwana, ecinga into yoba ngoku elo litye kufuneka lithi xa libizwa libizwe ngegama lakhe. Malibongwe igama lenkosi. Ukuze ke ngoku njengoko sekusitshiwo kuthiwe elo litye yaba ukubizwa kwalo lilitye lika-Abhasolom unanamhla. Nkosi yam. Namhlanje ke apha silapha kula madlaka, inkosi ke mayibongwe, ngokwefemeli, ngonyana, ngonyana nenkosikazi kaVuyo Hlanjwa, ebathe bona xa becinga bejonga wakulala utata wabo, wakulala umyeni wakhe, inkosi ke mayibongwe, bathatha isigqibo bathi bona mabamenzele ilitye. Oh, Nkosi yam. Ingenguyanga ozenzela ilitye, walenzelwa ngoonyana bakhe, walenzelwa yinkosikazi yakhe. Haleluya. Balenza ilitye, balibhala, balimisa ukwenzela into yoba nangenye imini nangomnye unyaka ze kuthi xa kuthethwa, xa kufundwa nangokwapha kubhaliwe naliya lithe hlanjwa, xa kufundwa kusaziwa kuxelwa kuthiwe lilitye, lilitye libizwa ngoVuyo Hlanjwa unanamhla. Usukela namhlanje lizawubizwa ngaye ukubheka phambili. Siyabulela abantwana bakaVuyo, siyabulela nkosikazi kaVuyo nefemeli yonke yaseMatoleni ngokujikeleza nje ngezihlobo nezalamane. Into esibulelayo kuba nibe namandla wokuzofika apha nizoxhasa nisithi umhlana, nibe lapha nathi sibe lapha. Haleluya. Namhlanje ke sithi eli litye lizawubizwa ngokuba lilitye likaVuyo Hlanjwa ukusukela namhlanje ukubheka phambili. Inkosi mayibongwe. Into yake yenzeka ngemihla yakudala xa sibuya, ngoba kukho izinto ezenzekayo, oorhulumente, oogovernment xa bethatha indawo, ooceba ngokushiyana ke komthetho. Ngomnye unyaka uyawuzuthi uyafika apha ufike sekungasekho mangcwaba. Nkosi yam. Uba ngaba niyayazi loo nto, sele seyingamabala, sekusithiwa yonke le ndawo kuzawusikwa iziza, kwakhiwa izindlu. Malibongwe igama lenkosi. Into akufuneka ke usukela niyiqaphele namhlanje, njengoba eli litye libekwe isandla ngamadoda amakhulu alo ibandla. Haleluya. Nkosi yam. Emveni kwethuba sakwenzela imbali nje encinci. Umzukulwana kaManase. Nkosi yam. Haleluya. UYosiya ukumkani wakwaJuda. Hayi Nkosi. Ethathe isikhundla. Haleluya. Njengoba ngenye imini kuzawusuka kube ngomnye uceba, kube ngomnye urhulumente. athathe isikhundla. Nkosi yam. Kwenzeka loo nto ngalo mhla. Wathi esawujonga wabona into yoba phaya kwelaa lizwe kukho amangcwaba, kukho iziganga. Awu Nkosi Haleluya. yam. Ezamayo zamiswa iminyaka, ezinye zazimiswe nguyisemkhulu uManase. Ezo ziganga zazinqambi phambi koThixo ngoba wayezimisa ezimisela izithixo. Haleluya. Awu Thixo Nkosi. ezo ezazingafuneki. Haleluya. Inkosi mayibongwe. Yayizizithixo zangaphandle, ingezo zithixo zasendlini. OoAshtaroti, ooMoleki. Malibongwe igama lenkosi. Nkosi yam. Izithixo ezazimiswa zithandazwa zinqulwa. Awu, Loo Nkosi. nto esawungena uYosiya, malibongwe igama lenkosi, wathi akuyijonga loo nto, wajonga indlela kayisemkhulu, wajonga indlela, wayibona into yoba indlela kayisemkhulu ibokoboko. Awu Nkosi. Akakhonzwa uThixo wamazulu, akanqulwa futhi akahlonitshwa. Nkosi yam. Wathatha isigqibo lo mzalwane. Haleluya. Hayi, mandingathi lo mzalwane, le kumkani yathatha isigqibo. Isigqibo esithathayo, yabona into yoba le nto lulahlekiso. Olu lahlekiso leloba makukhonzwe izithixo. Wathi yena njengoba esazi into yoba mnye umntu onqulwayo nguThixo wamazulu. Awu Nkosi. Wezulu nomhlaba. Lo usisiqalo usisiphelo. Haleluya. UnguAlfa nguOmega. Awu Nkosi. Haleluya. Wathi usuka kwakhe wahamba wanikeza ngomthetho negunya. Awu Nkosi yam. Lo mthetho onegunya wathi kwaba bantu, ndincedeni bantu bale ndawo. Wathetha nezikhulu, wathetha neekomiti, wathi dilizani lamangcwaba amdaka lapha, dilizani zonke ezi ziganga nezi zinto zimiselwe izithixo. Nkosi yam. Inkosi mayibongwe. Wenziwa umsebenzi ngabasebenzi, bawenza futhi ngegunya. Malibonge igama lenkosi. Xa besenza lo msebenzi bathatha ikatapilari, bathatha igeyitari. Haleluya. Awu Nkosi yam. Abantu bejongile, adilizwa amangcwaba, Awu Nkosi. zadilizwa iziganga, athathwa amathambo ezithixo kunye namathambo abantu abakudala aba befe benqula uThixo ngengoThixo. Mamelani bazalwane, atshiswa. Athi akugqiba utshiswa, lathathwa ithuthu laloo mathambo naloo mangcwaba amdaka nezo zithixo zeziganga zoMoleki, Ashtoreti. IBhayibhile ithi zayophoswa phakathi komlambo weKidron kweso siziba, ajulwa apho loo mathambo. Inkosi mayibongwe. Nkosi yam. Usuka kwakhe wathi ke ngoku ndiyabona into yoba ngathi hambani konke nitshayele into eyenzekayo. Hayi. Akhumhlola. Awu Nkosi. Inkosi mayibongwe. Yathi ikatapilari sele isenza isebenza, yadiliza yadiliza iziganga, Hayi Nkosi. amangcwaba. Inkosi mayibongwe. Moya oyingcwele. Yehova, zonke ezo zinto eziphosa phezu kwechibi leKidron. IBhayibhile yam ithi wathi xa ebuya umqhubi wekatapilari, wathi ukufika kwakhe Hey. wajama kwingxowa lomfo kwathini. Awu Nkosi yam. Wathi wafike, wathi wafike, xa efika kuyo wayitshintsha wayifaka kuwani. IBhayibhile yam ithi yathi xa ijongelele lo ngcwaba yacima ikatapilari. Goduka bawo. Yini bhanqo. Mayibonge inkosi. Nkosi yam. Wema lo mfo wamangala. Wonke amangcwaba wadilizile, ugqibile zonke iziganga zezithixo uzidilizile, ugqibile. Awu Nkosi yam. Kukho ingcwaba eliyingxaki, uthe xa isondela kula yaqala ikatapilari. Malibonge igama lenkosi. Mamela, wehlika wathi ikatapilari noba inengxaki, wabheka kwigeyitari, wathatha igeyitari, Moya oyingcwele. wajonga engcwabeni, walibafike ejonge kulo yacima igeyitari. Amen. Imani bazalwane, imani bazalwane. Wathi esawujonga wabona uba ikhona ingxaki, ikhona ingxaki. Awu Nkosi yam. Wafika wathonga kwelaa ngcwaba aya kulo, wafika walijikeleza, wajikela ngasentla, wajikela ngezantsi. Hayi moya oyingcwele. Wafika ngezantsi wabona umbhalo ubhaliwe. Inkosi mayibongwe. Wathi esawufunda laa mbhalo waqonda into yoba igunya silo lakhe lelikakumkani, makabheke kukumkani. Nkosi yam. Mayibongwe. Wathi kodwa makandigqibelise okokugqibela, noko le geyitari ingathi inengxaki. Heyi. Wabheka kulaa katapilari, kuba ikatapilari mos into ihamba ngamatsheyina. Lithi ibali lam, wayisitata wajikela ngemva kwengcwaba, wathi liyaxoka, ndizalidilisa. Nkosi yam. Phambili inoba kandivele ngaphambili linengxaki. Yini bawo Archie. Nkosi yam. Wajikela ngasemva, wathi bafika kulo, yacima ikatapilari. Igama lenkosi. Wema mfo, wema wathi no, makandihambe ndiye kulo mfundi ndinike igunya. Phela amaqhinga endodeni Nkosi yam. Haleluya. Nkosi yam. Wafika wathi kukumkani uYosiya, Yosiya, kumkani ndinengxaki. Umsebenzi ondinike wona yes, ndiwugqibile. Kodwa kulo msebenzi njengoba ndiwugqibile nje ikhona ingxaki. Awu Nkosi yam. Lenkosi. Wathi ukumkani ingxaki yantoni? Wathi ndikucela usuke esihlalweni sobukumkani, wehlike uhle phantsi uphume nam phandle, uze uzokwazi uyibona uba ingxaki yantoni le ndithetha ngayo. Nkosi yam. Igama lenkosi. IBhayibhile ithi zange abe nankani. Wesuka uYosiya wehlika phantsi, waphuma ebukumkanini, wasishiya isihlalo sobukumkani, wanyathela nqa waqanda inkundla, nqumla inkundla, Nkosi yam. waphuma wabheka ngasebadlakeni. Yathi le ndoda, kumkani, naba bantu bakho. Haleluya. Kodwa kukho ingxaki, ndiba ngathi ndisiya phaa, Nkosi yam. akuyeki, ikatapilari iyacima. Nditshintshe ndithathe usigandaganda, usigandaganda uyacima. Nditshintshe ndithathe igeyitari, Yini bawo. iyacima. Nkosi yam. Kani ndiwenze njani lo msebenzi ukuze uphumelele? Uthi ukumkani khawume, khawume kanti qwalasele kula mangwa. Wayebona uba libala, umsebenzi ugqityiwe. Malibonge igama lenkosi. Wakhumkhanyo ukumkani wabambelela Esiphongweni bawo. wabambelela esinqeni, wajongisisa. Jonga ibali lithini. Xa ejonga wabona uba kukho umthinzana wento angayiqondiyo, wasondela. Haleluya. Nkosi yam. Kasondela, wema, wabona uba lilitye lengcwaba. Wathi ke wajonga kula madoda, wathi, madoda aseJerusalem nani bemi bakwaJuda, kukho ingxaki, nam ndinengxaki. Lela ntoni na ela litye? Awu Nkosi yam. Haleluya. Moya oyingcwele. Athi amadoda, mamela kumkani, ela litye ulibonayo lingcwaba lomfo kwaThixo oyesuka ezantsi kwaSamari wazotsho apha kweli lizwe, eshumayela, idiliza intaba, elungise, xoxa iindaba ezi sizazi ezilungileyo. Namhlanje ke ngoku kulele yena phaa. Wathi kumkani, yimani bantu bakutsho, uba kunjalo ndithi kuni, la mathambo alaa ndoda wayeke nehlale phaa thethe futhi angashukunyiswa mntu, Awu abikho mntu. Nkosi yam. Yekana lale phaa, makalala apha amathambo kahlanje. Awu Nkosi. Makalala apha amathambo kafu. Makalala apha amathambo Nkosi yam. Hey bawo wam. Inkosi mayibongwe. Masasa. Mawalala apha amathambo lo mntu. Awu Nkosi yam. Kwenzela into yoba Thetha Nkosi yam. noba sekusiza urhulumente, Ewe bawo man. sebengekho oonyana bakhe. Hey Nkosi. Ngenxa yesandla sabathandiswa bakaThixo ababeka phezu kwengcwaba, sekuthi uba kususigandaganda afika xa Afika xa. Aphelelwe idizili. Malibonke igama lenkosi. Amen. Axako umqhubi abuze into yoba kuphele idizili epetrolini na, Eke. noba ifile. Yeah. Ajike ajonge kuyo, kodwa ngelo xesha into yakwahlanti izabe incumile amadoda. Yes. man. Incumile, uvuyo ehleli phaa ngokuphola, elinde umhla wokugqibela. Ithi Kwele iBhayibhile yam mimoya. ngencwadi kaJohane ngesahluko samashumi, ngesahluko sesihlanu ngevesi yama-28, ithi lizawuthi ekupheleni kwethuba kukhala ixilongo, bavuke bonke abakumangcwaba enkumbulo, bavukele emisebenzini yabo. Nkosi yam. Igama lenkosi. Moya oyingcwele. Izavuka le ndoda. Ah! Lapha namhlanje. Savuka ba. Hey Nkosi. Kanti mbe ndinilungise. Hey. Mna ndinilungise. Kuyasetshwa egeyithini. Mfundisi sikho so. Sabuza kulo mntu omdala. Abantwana mosabazinto. Ewe bawo. Obham zidyongo. Tata uthabatha. Ake ndimamele kakuhle. Ngela xesha ubusedyongo ubujikeleza ukhangela emathafeni phaa izindlu zeentaka. Andithi tata phaa ethafeni, phaa ethafeni nobabini izifanda zam nethi ubugqiba ukubona indlu yentaka ukuze ingakulahleki ubusenzani? Phinda uyayibekisela. Nkosi Thabatha yam. uyethini ngesakuthi? Ndibeka iqhina. Haleluya. Uyayibekisela. Ubeka iqhina. Wenzela ntoni? Wenzela ingakulahleki. Hey. Namhlanje ndithi kuwe wasithembele apha. Mamelani bazalwane, nale nkosikazi kuthiwa yeyasematoleni, inkosi mayibongwe, ndaweni kunye nonyana wakho omkhulu. Nanku bazalwane, namhlanje kuloo tata kule ngwevu kweli gorha babeka iqhina. Babeka ntoni? Bayabekisela. Baqhinishela iplastiki eyelo ba. Hallelujah. Nkosi yam. Noba ngabaphila abantwana. Hey. Sele sithi sifuna ubona utamkhulu. Noba ngoonyana boonyana boonyana benu. Base bayazi into yoba Ulelapha. Akasokoli. Yazi usuku uzawuvela athi hambani. Uyakwazi wasithembe lapho kule tata lele khona. Bazawujikeleza kula mangcwaba kodwa amanye bazawufika ewile. Eli bazawufika lime ngale ndlela. Nkosi yam. Mayibongwe. So funeka bezile. Mamelani, akufuneki uxoke, uxokiswe ngosiyazi. Abacinga basibhayibhile kakhulu. Hey. Abajomi. Yithi ndikunike le ndawo. Iza bawo. Kubekwe umntu elele emangcwabeni. Kuthiwe ngoku lo mntu ulelapha akasenguye idimoni. Yho. Abo. Ndithe kuyasetshwa egeyithini. Mamelani ndinixelele. Nkosi yam. Mamela ndimxelele. Mamela ndimxelele. Uba ngaba uthi lo ulelapha, mamela Zuko, mamela ungaqhathwa ngabantu abacinga basibhayibhile. Haleluya. Athi umntu uza kuwe ngongathi unento ayiqondayo. Uba ngaba utata kusekuwe ngomoya, kuthiwa kusekuwe idimoni. Hey. Inkosi mayibongwe. Umamele mntanam. Umamele mntanam. Uba ngaba uvuyo ohlanjwa njengoba umbeka apha nje, namhlanje uzawuphethuka abe yidimoni. Wena uyintoni? Tshontsho ledimoni. Abayatholele dimoni. Se, siyabulela bobawo. Zuko? Zuko? Are you with me? Eh? Assemble. Hello? Unimamele? Eh? Akulelanga dimoni. Malibonge igama lenkosi. Mamelani bazalwane, ayizange idonki izale inkomo. Zange inkomo izale idonki. Haleluya. Angathini uhlanjwa? Xa igqiba nguhlanjwa, asikasuka jika abe ngudimoni. Kanti abantwana bakiza bengengomadimoni. Uba uhlanjwa ngudimoni, idimoni. Bonke mosinone nozutyini sidimoni. Igama lenkosi. Uba nivumele loo nto kumatha walo mntu ukhamisileyo uvusa amathe. Haleluya. Mamelani, ngumntu ovuza izinkcwe otshoyo. Otsho isedimoni. Vuza izinkcwe. Ufuna ukosulwa. Malibongwe igama lenkosi. Haleluya. Nindivile kakuhle. Uba ngaba umntu obheke engcwabeni bazalwane olelapha idimoni, makube thina maKrestu asikhonzi sinqula idimoni ngoba uYesu wangcwatywa. Wavuka. Se. Hey. Hayi bawo. Iyazula ingqondo yomshumayeli efondini. Thetha nam umfundisi ndizindlebe ndo. Umva kakuhle. Uhamba na. Malibonge igama lenkosi. Amen. Bandicela abantu bangadinwa, anidinwanga? Nidiniwe. Batshala ilanga. Okay. Jongani ke. Ngendlela emfutshane mandiyingumle mani, because ndirhalela ukunaba ukwenzela uba ndityhile naba bashumayeli balapha. Sengenzeka uba zininzi izinto abangaziqondiyo. Inkosi mayibongwe. Kodwa sekukancinci nje, mamelani bazalwane, mandiyishiye njalo. Masiyibonge le nto, masiyibulele siyishiye ngolu hlobo. Inkosi mayibongwe ke tata, masiyibonge siyishiye ngolu hlobo. Bantwana bam nonke, uba ngaba nithi ubhuti wenu yidimoni, zenazi uba nani ningabantu bedimoni. Ndinixelela loo nto namhlanje, kutsho mna. Inkosi mayibongwe. Asipapha bazalwane, kuhlanjwa kafanga ulele. Mamelani, ikholwa liphupha lifi. Mamelani, liyalala. Yes. Ngoba lizobuya livuke. Nkosi yam, semlindweni ba. Malibongwe igama lenkosi. Nkosi yam. Le yi-waiting place. Malibongwe igama lenkosi. Bendawunixelela into yoba zingaphi i-waiting place, iyi-5. Hayi. Moya oyingcwele. Bathi badiniwe, batshalala. Bendizonixelela 5 waiting places. Izana. Hallelujah. Zakuthengela isitoni uzazikhupha zonke. Buhlungu nje uba abantu bathetha loo nto. Isitoni. Isitoni ta. Ndixolele nje. Balulekile zimandi siyazifuna ezo ndaba mfundisi. Zonazo. Masibayekeni. Masibayekeni eish madoda. Madoda. Ndinentliziyo ebuhlungu ngoba xa ndibambe le micimbi Awu, nase Nkosi yam. ndihambe nazo ezi zinto ndizazi. Malibongwe igama lenkosi. Kwenzela abantu bakwazi uyazi into yoba uYesu bazalwane. Haleluya! Incinci nje into endingayixela, ndithi uYesu umzimba wakhe wabheka emhlabeni, ujonga umphefumlo wakhe. Malibongwe igama. Hayi. Umphefumlo wakhe. Awu Nkosi. Ehla. Haleluya. Inkosi mayibongwe. Kodwa umoya wenyuka. Ewe. Ziyakhala impela. Ke ngoku ndingakulahla ingqondo. Umohluko tata. Nkosi. Haleluya. Ndiyarhalela ubona nje ndiyinabele. Inkosi mayibongwe. Uze wazi into yoba apha phantsi komhlaba iHadesi mamela kunye neParadesi sijongene. Yini bawo athi. Khona indawo eyi-division le yabonwa nguLazaro kunye nesityebi. Isityebi singapha, uLazaro engapha. Haleluya. Nkosi yam. Malibongwe igama lenkosi. Bazalwane ndixeleni ngoba Say. buhlungu le nto ndizayithetha apha. Malibongwe igama lenkosi. Kodwa ke mandingayenzi into mani. Ndiyaxolisa torho. Kodwa ndithi ze niyazi loo nto. Niyazi loo nto uba ngenye imini ndaze ndiyithethe igcwale. Amen. Malibongwe igama lenkosi. Bamatomela. Ndawuze ndiyithethe igcwale. Nkosi yam. Inkosi mayibongwe. Haleluya. Haleluya. Thank you very much. Masibambe kule ndawo, makusikelelwe. Inkosi isikelele ukufunda kwelizwi layo nokushunyayelwa kwayo ngoku kusukela ngoku kude kuse phakadeni kanaphakade. Amen. Masicele ke ngoku.